Dengkul sini. Kalau main panjatan itu apa? Main panjatan, Bang? Iya. Panjat pinang. Iya, kita dengkul udah lemes nih. Sebetulnya tuh, Bang, ya, panjat pinang Apa itu? Boleh, Bang. Oh, kenapa itu, Bang? Itu menurut fatwa agama tuh nggak boleh. Kenapa sih? Mestinya dipinang dulu baru dipanjat, Bang. Betul. Jangan dipanjat baru dipinang. Salah itu, salah Nggak boleh. betul. Tapi supaya nggak lemes ada, Bang, obatnya, jamu. Apa itu? Yang 3 jam tuh, Bang. Apa itu? Dudu Bima. Wah, iklan deh. Iklan deh. Bayang nih, ini bawa misi nih. Ya? Bawa misi apa nih? Jangan-jangan perlu diselidikin nih. Iya, Bang, supaya nggak lemes, Bang. Gitu. Oke, Bang, kita Oke, bawain. panjat pinang. Panjat pinang.